So, Presido Bola Ahmed Tinubu, im yab NLC because of their strike. Tell them say make dem calm down. Say no be only you be voice of Nigeria. Calm down. Na this year bin happen for where im go commission the Lagos Red Line Rail on Thursday. Na for there e take talk say, abeg, make una calm down. Say one yab some people, na for there e take yab them. Say, ah, make dem dey calm down. Say no be only you be the voice of Nigeria. We know say country hard, country hard. Other people too dey wey be say dem too dem be the voice of Nigeria. And as such, make dem calm down. Meaning, cool you down, cool your temper. Your blood too dey hot. NLC. Wow. I no even imagine wetin NLC dem go even do for this kind thing. That should show say our presido na gbas gbos man. But what, e dey necessary? Yes, it's necessary. Other people ain't supposed to do this thing too again. Na ASUU. E get wetin be say you go dey do am every time. I'll tell you say, calm down, ace, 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 calm down. You know when you dey tell me every time, I can't do this. Men dey do am to their wife sometimes. You get your wife, you know say your wife na this kind person. Na she always dey knack, small thing, when she want something. You get when you see the husband go tell her, ace, ace, calm down. She say, I no get, calm down. I'll talk to you later, calm down. Because you don overdo am. Yes, sir. Every small thing, they run, do protest, shut down. Shut down this, shut down that. They come outside for street to be doing protest. We know you're trying to tell the, he knows. That thing, me, I still feel. So more like the protest that just is unnecessary. He already know wetin. Wetin you want tell am? He no know. He already knows. He has said it before that it's a baby step. I know the hardship. According to him, I know the hardship. It's a baby step. I wish there was another way. And I think talk. I follow him words when he talk. I wish there was another way. So to tell you say he already know. So you going to do strike does not change anything. Because he strike say wetin happen. Maybe na just to make am dey like, okay, if you dey take baby step, why not increase it to toddler step? You know wetin dey happen behind when you know, because you no come out come tell you say see wetin I dey do. Okay, na this thing dey cause am. Okay, because what if you come tell you say na wetin the past administration do? We come dey blame am say na you don come again with that past administration something. He no wan talk like he know wetin dey happen. I feel like say make we all those striking, striking, striking. Apart from even the federal government sef, no even the federal government. Some people know say last time in the show, I usually tackle federal. Me, I very, very good in federal government. Before you go talk say I be APC person, I be this Tinubu person. See, if you know me very well on this show, you know say me, I always tackle federal government very well. But when it comes to some, I know say I wan leave them. I see the I'll still shoot three bullets to them small, but right now, I know wetin they are. Just, no, just chill. Things don too scatter. I feel say they know say some decision wey they make don affect the economy. You understand? So they are trying. You know when you just say, I wan wear this clothes come out today. Come out say no, nobody wear that clothes come out. You know say you go some places you no go too like enter, make you no too show yourself. You come dey try to adjust yourself a little bit. You understand? So I feel like the president know wetin dey happen. And again, still adjusting from the past administrations, some mistakes wey they make as well. So everything does accumulate. Come be like say na him dey suffer the whole thing. He never. I feel like say president sef never breathe. Him wey say the poor breathe. Him sef never breathe because the problem choke. Where he wan start from? So he's still trying to take which side way. And again, some people no just like am for no liking sake. When you still have the mindset wey be say they no be him dey vote, say him force himself on them. You understand? So people just dey watch when, okay, I talk at the time, that they will talk say dollar been drop. Things drop. Why do things drop? No joke. I even think say when dollar drop, if I go wan buy something like noodles, e go don go down. For this country, anything wey Then when it go up again, e go up too. For this country, anything wey go up, they ever come down. You know they come down now, so. And again, I don't know where place I see am for social media when they talk to the Dangote and BUA, say make they try return their prices. I don't know how true it is. Cement. I see that story. Say make they return am back to how the normal price. So I think it's working. You understand? But I feel like say that people dey capitalize on him mistakes wey don happen because say they just wan frustrate him efforts. You understand? So all those NLC coming out to shut down, make we no go work. If you no go work, I get cousin wey dey work for one company. Like I wan mention the brand, they no dey pay for advert. The company, if you no work for one day, they come out for your salary. If you no work one day, You dey comot am for your salary. So him even dey vex say, okay, that day wey they do strike, imagine say they do strike for 1 week. That means the whole of 1 week don comot for him this thing. But how does he help him? I understand the point where they come from, but you and I know say this strike na ways of communication, ways of them communicating their wetin they dey go through. Pain. You understand, to the government, and so that they go know say we dey serious. Like, this is na matter of urgency. No be something say you go just dey just take with levity or just think if you just allow am go like that. Why they suspend the strike? Probably they don get conversation. You know what? More calm down. Let's see wetin they get to do. And if they no see any result, then go strike again. What does it help if you keep going strike? Wetin? Work no go. They keep airing their opinion. The hardship don already dey. I feel like say the hardship don already dey. So going strike, that strike strategy don pass. I think Nigeria need to wake up. So which That strategy of strike was the days of our Obasanjo, wey this man push, and that was the early stage. Now all the old political people don sabi that thing. All those strike thing we do, those ASUU wey go strike for, they even abandon themselves. Almost they go one full year, they dey house. You understand? So me, I feel like that strike thing don pass. Time don reach where we say we Nigerians need to act on ourselves. You understand? Like, if you say That is the citizens now. You need to work. Like, for example, imagine say they talk this thing one time. Say, imagine say you go the bus stop like this, and danfo come, pa, tell everybody say, when I enter 100 naira, him tell you say na 200. None of una enter. Wetin the danfo man go do? And no single one person enter. That one, then you go impossible. No, e happen. E happen. One day, bus driver, one day, they shout for a person, person come down. When say you think get money, you show say you get money, you run enter. Say, "I rush you somewhere, I rush, I don't." Oga, come down, Jerry. They can't when you come down. So that they spoil Nigeria. How would that man say that thing is that price? You enter. I say you come down. So the bus driver come park, nobody enter. On that bus come, we don hear sit down. How come bring price, normal price, everybody enter. Okay. Leave am there. Then imagine now, say you wan go buy fuel. Like the whole Nigeria agree. You wan go buy fuel and But you know it's not possible. I know say, but na painful things wey we go do to ourselves to achieve goal. Imagine say you wan go do something and they tell you say the price of this thing don go. Una do right, nobody agree. Like noodles now, for example, one noodle product, one brand of the noodles talk say their price na so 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 price. Una say no, na this price. Sure, nobody chop am again. In company no go fold. We kuma go to this other brand, patronize this other brand. That one. Now it takes, see, even if we get the federal government wey dey do decision, even citizens dey affect decision. Do you know if you lead somebody wey no gree listen to you, e go affect you? Like you lead people wey no gree, laws wey they put, they no dey, everybody form their, come dey form their own. You no even know who be their leader, but they dey form their own decision. Say we no gree with this thing wey you do. This thing wey they talk. Na wetin carry EndSARS come out o. Hope you know. Now when all of us go get one mind. That is it. But we go get am. No. NLC can no be our hope. Noodles cost, noodles cost. They dey buy noodles 20,000, 20,000. People dey buy am. That is the problem again. This one come, no say na our own, na we go talk, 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 But you know one thing, If I no buy am, my family no go chop. You know one thing wey dey happen na say even as people dey still dey buy am, the company dey complain because if you are making, you have been making, for example, maybe 20 million every year. I come say at the end of the year, you come dey make 5 million, you have lost. Come check the cost of running things. That means some people no buy am. Even the rich people no fit chop all. No rich people no fit finish your brand. Because yes, definitely demand go drop. E go drop. But at the same time, You get me, and many of your goods go spoil because people no go too get to rush am. I think I buy. No, I just make all of us come Just gree. That what happen to EndSARS. EndSARS, nobody. No, we don't know who dey lead them. With one voice. Everybody just bah, come outside, brew, don dey do one thing. One voice. If they dey sell something so, because now imagine even see pure water. For 15 naira. Hey, God abeg. Some places. Na that one shock me pass. I go ask one place, na 350 per bag. Some place they say they sell it 400. Some place say 500. My area now. I come say pure water. Pure water. Oh, they buy that time. One 50 naira. Now they 150 naira sef for pure water. Wey be say na before na bottle water na im dey buy 150 naira, but now na pure water don grow get wings. Come dey collect 50 naira. Wetin bottle water don dey go 300 or 200 now. In fact, at this point, How much is beer? Nah, they are affecting me. Yeah, those they will take home, pa. If you take home, pa, like, you still do am. I can imagine.